ntawd ces kuv ho pom lawv lub niag rooj vag qhib na. Ces kuv hais tias kuv yuav los mus ntawd rau tom txoj kev los mus no. Hla dhau plaws ntawm lawv lub tsev ntawd sab tod ces muaj txoj kev yom, ces kuv yuav los mus txoj kev tod los mus no tiam sis mas mus txog tod ces lawv ho muab ib tug laj kab thaiv tawm ces kuv cia tsis pais, kuv cia lem rov los na. Kuv lem rov los ces lawv cia li hais tias yog kuv mus nkag lawv lub tsev no ces kuv cia li txhaum hauv tias kuv nkag lawv lub tsev mas. Tab sis koj twb nqa muaj khoom kas tib si no yom, yog koj twb muaj tej ntawd tib si. Nws yeej muaj nyob hauv lub tsheb tiam sis mas rab rauj no mas nws ib yam tias lub npuab tsheb nws ntsaws tsis tas yom. Tham ma das no mas yog zaum no koj nkag lub tsev ces yeej nyuaj zog no cov kuv hais ncaj. Ces seb lawv cov coj thib seb lawv ho yuav hais li cas xwb. Koj tuaj mus deb zaub tab sis mas koj ho muaj khoom kas muaj ub muaj no no ces yeej nyuaj thiab peb kwv tij Hmoob mas kuv hais ncaj yom. Zaum no mas ua li hais yus yeej Tej laug thov koj lub xov tooj hu rau kuv tus mus. Lawv mam muab koj, tseem lub yuav muab, peb xoj keb phab, keb phab no keb yuav dib yom. Nyob Nab Huaj koj nyob qhov twg na? Los, koj nyob Nab Huaj koj nyob qhov twg? Koj yog Hmoob xeem dab tsi na? Los,